Butter rumahan serbaguna, cukup 3 bahan aja. Ini tuh rasanya super lembut. Insya Allah dijamin butternya anti batuk dan bisa buat stok di rumah. Cara membuatnya cukup mudah. Siapkan wadah, masukkan margarin 200 gram, terserah merek apa aja. Lalu masukkan gula halus. Di sini saya pakai 10 sendok makan gula pasir, lalu dihaluskan. Kemudian masukkan susu kental manis. Saya pakai 3 saset. Kemudian mixer dengan kecepatan paling tinggi. Ini saya mixer kurang lebih 15 menit atau sampai tekstur butternya lembut kayak gini. Kalau butternya udah lembut, warnanya tuh berubah keputihan kayak gini. Nah, biasanya untuk stok dalam kulkas saya masukkan di wadah tertutup seperti ini. Jadi misalnya ada roti-rotian tinggal diambil di dalam kulkas aja. Ini butternya tuh serbaguna. Bisa buat bolu kukus, bolu panggang, dan roti-roti lainnya. Selamat mencoba. Terima kasih sudah menonton.